Pak Ustaz, sekarang kita mula masuk bulan-bulan pilihan raya, PRU, pilihan raya umum. Kalau orang Indonesia sebut pemilu, pemilihan umum, cari pemimpin. Saya, kata penanya, pernah tegur seseorang yang kuat menyebar berita buruk tentang individu tertentu yang masih ragu-ragu tentang sifat buruk tersebut. Dan di dalamnya ada unsur fitnah. Fitnah dengan makna mereka-reka amalan buruk seseorang yang tidak pasti. Lalu saya suruh dia tabayun. Tabayun dulu, iaitu mendapat kepastian sifat buruk tersebut yang dia sebar. Tapi dia jawab, Pak Ustaz, sebar aib seseorang hukumnya boleh untuk mengelak orang ramai supaya tidak salah mengundi, memilih pemimpin. Sejauh manakah kebenaran dakwaan ini, Pak Ustaz? Itu satu. Yang kedua, apakah sikap seorang Muslim jika berhadapan dengan berita-berita yang meragukan? Okey, Ustaz nak jawabkan soalan nomor 2 dulu. Apa dia, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dalam Quran ada satu surah namanya Suratul Hujurat. Suratul Hujurat ini dipanggil juga dengan Suratul Akhlaq. Surat akhlak, surah budi pekerti. Karena kesemua ayatnya sebanyak 18 ayat, semuanya tentang akhlak. Termasuk ayat yang ke-6 yang Ustaz nak bacakan ini. Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Coba dengar baik-baik. Hai orang-orang yang beriman, jika datang kepadamu satu orang yang fasik, membawa suatu berita, maka periksalah dengan teliti berita tersebut, supaya kamu tidak menimbulkan suatu musibah pada suatu kaum tanpa mengetahui keadaan yang sebenarnya, yang menyebabkan kamu menyesal atas perbuatan kamu. Ini salah satu daripada ayat dalam surah Akhlaq, di mana ringkasnya, bila datang kepadamu, hei orang yang beriman, satu orang fasik membawa satu berita. Apa makna fasik? Orang yang banyak buat jahat, orang yang banyak buat maksiat. Bila bawa berita, hati-hati. Jangan langsung diterima. Hendaklah kamu tabayun. Tabayun maknanya pastikan kebenarannya. Sama ada tanya pada orang berkenaan, atau tanya kepada orang-orang lain yang dekat dengannya tentang berita yang kita terima.
Ingat ya, dalam ilmu balaghah, naba ini atau khabar ini sudah menjadi fitrahnya, tabiatnya. Al-khabaru yahtamilu sidqu wal kidh. Berita dari seseorang ada dua kemungkinan, mungkin benar, mungkin dusta. Itu dalam ilmu retorika bahasa Arab. Al-khabaru, perkhabaran itu, yahtamilu, ada kebarangkalian. As-sidqu, benar, dan ada juga kebarangkalian atau kemungkinan dusta. Begitu sifat perkhabaran. Lain perkhabaran yang datang daripada Allah, semuanya benar dalam Quran. Zalikal kitabu la raiba fi. Inilah kitab yang tidak ada keraguan padanya. Yang datang dari Nabi mesti benar bila hadis itu sahih. Sebab semua percakapan Nabi adalah wahyu. Tapi dari manusia biasa, apalagi orang tersebut orang yang fasik. Kita hendaklah tabayyun, iaitu pastikan. Tak boleh kita langsung bila terima dalam bentuk WhatsApp, kita forward. No. Kita dengar langsung, kita sebarkan berita itu pada orang lain. Nabi bersabda dalam hadis sahih, siapa yang menceritakan apa saja yang dia dengar, maka orang itu termasuk orang yang berdosa. Rupanya bukan semua yang kita dengar itu kita boleh sebar-sebarkan. Pastikan dulu. Jadi tabayun ini pastikan kebenarannya. Walaupun kita anggap orang itu orang yang baik dan tak bohong. Walau. Sebab bila kita lihat asbabun nuzul ayat ini turun, Nabi suruh sahabatnya untuk menjemput duit zakat dari suatu perkampungan. Lalu begitu dia balik tanpa membawa zakat, dia pula bawa cerita. Oh, orang kampung itu ingin bunuh saya ya Rasulullah, itu sebabnya saya balik. Sampai Rasulullah sangat marah, ingin memerangi orang kampung itu. Untung saja Allah beritahu. Sebenarnya si Fulan itu yang kau utus itu telah berbohong. Sahabat Nabi, orang kepercayaan Nabi untuk menjemput duit zakat, bukan sembarang orang. Oleh sebab itu, kebarangkalian orang yang kita anggap itu bercakap betul, ada kemungkinan juga sengaja mengada-adakan. Itu sebabnya mengapa perlu tabayyun. Jadi, untuk menjawab soalan yang pertama, sikap kita orang yang beriman mesti tabayyun dahulu sebelum kita terima apa-apa berita. Dan yang kedua, menceritakan aib orang lain adalah boleh untuk mengelakkan orang ramai tidak tersalah dalam mengundi untuk mengangkat suatu pemimpin. Ustaz ingin komen dalam bab ini. Kita dilarang memfitnah, dilarang menceritakan aib orang lain. Yang disebut dengan ghibah. Itu ghibah ini Ustaz jelaskan dulu. Atadru namal ghibah, kata Nabi, tahu tak kamu apa itu mengumpat, menggunjing, menceritakan aib orang lain?
Sahabat tak tahu menjawab, langsung Nabi explain. Zikruka akhaka bima yakra. Mengumpat ialah engkau menceritakan keaiban, keburukan saudaramu yang bila dia dengar, dia marah. Lalu sahabat bertanya, macam mana bila yang kita ceritakan itu, keburukan itu memang ada padanya? Nabi jawab, bila kau ceritakan keaiban dia kepada orang lain, yang keaiban itu, keburukan itu memang ada padanya, itu yang namanya mengumpat. Memang ada. Dia pembohong ke? Dia pecah amanah ke? Dia khianat ke? Sifat itu memang ada pada dia. Kau ceritakan pada orang lain. Itu namanya mengumpat. Tapi bila engkau ceritakan pada orang lain tentang keburukannya, keburukan itu tidak ada padanya, itu yang namanya buhtan. Yang bahasa kita namanya fitnah. Mengada-adakan keburukan orang lain. Jadi kedua-duanya dilarang oleh agama. Tapi, kata Imam An-Nawawi, ada 6 tempat kita boleh menceritakan aib orang lain. Satu di antaranya, bila hendak menyelamatkan orang ramai. Termasuklah, jangan sampai tersalah pilih pemimpin. Tapi dengan syarat, apa yang kita ceritakan itu memang benar-benar sifat orang itu orang yang tidak baik. Sebagai seorang perasuah yang sudah ditetapkan, dibuktikan melalui mahkamah secara adil, macam mana hendak diangkat sebagai pemimpin? Kalau sudah itu tabiat. Dia zalim umpamanya. Dia pembohong umpamanya. Kalau sudah terbukti kesalahan-kesalahan itu, boleh. Cuma para ulama tidaklah sebut sempena pilihan raya. Ulama membuat contoh. Jika anda tahu satu-satu ajaran itu ajaran yang sesat, umpamanya tarikat sesat, yang mengaku Rasul Melayu, yang mengaku punya kerajaan langit ayah pin, ajaran ini dan itu, ajaran ini dan itu. Ajaran-ajaran selain Ahlus Sunnah wal Jamaah, Khawarij, Syiah, Mu'tazilah, itu semuanya puak-puak yang tak selamat. Bila terbukti, boleh. Sebagaimana kita selalu sebut, jangan cenderung pada pendapat Syiah. Jangan cenderung kepada akidah Khawarij yang suka mengkafir-kafirkan orang. Yes, yang itu boleh demi menyelamatkan orang ramai yang kadang tak belajar apa itu akidah Syiah, apa itu akidah Mu'tazilah, apa itu akidah Khawarij. Yang itu boleh, sebab itu nyata. Kembali kepada persoalan. Boleh menceritakan keaiban seseorang? Bagi pandangan Ustaz, Islam tidak boleh dipisahkan dengan siasat. Siasat itu politik. Cuma politik dalam Islam ini dipanggil dengan siasat syariah, Islamic politik Islam. Mesti ikut lunas-lunas Islam. Di antara lunas-lunas Islam dalam Al-Quran, jangan pilih orang kafir sebagai pemimpin. Apalagi orang-orang kafir itu nyata-nyata bila berkuasa tak suka pada Islam. Jangan pilih.
Banyak sungguh dalam Al-Quran. Jangan kamu pilih orang-orang kafir sebagai pemimpinmu. Dalam Quran clear. Sebabnya Ustaz berani mengatakan, Allah SWT sebut, orang kafir memusuhimu yang nampak secara zahir memusuhimu, permusuhan mereka terhadapmu, apa yang terdapat di dalam hati mereka lebih besar daripada apa yang kamu nampak. Itu kita tak tahu dalam hati mereka. Kalau nanti kita memimpin, kita akan cantas perlembagaan. Kita akan jadikan negara ini negara Kristian. Sudah terungkap pun dari beberapa pemimpin mereka. Ustaz tak mau bahas terlalu jauh tentang hal-hal politik, sebab itu bukan bidang Ustaz. Tapi Ustaz yakin apa yang Ustaz sampaikan, jangan pilih orang kafir sebagai pemimpinmu yang tertinggi, yang punya policy maker, penentu. Tak boleh. Itu panduan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Begitu jawaban Ustaz terhadap hukum menceritakan aib orang lain, dosa. Kecuali keaiban itu memang dah nyata-nyata, itu dibolehkan demi menyelamatkan orang ramai. Yang kedua, apa hukum makan obat menahan haid Ustaz bila kita pergi umrah? Ustaz kira soalan ini Ustaz sudah jawab. Tapi tak mengapa, mungkin yang bertanya yang akan pergi umrah tidak dengar ketika itu, juga untuk mereka yang belum dengar. Hadirin dan hadirat, haid atau darah bulan itu sudah jadi fitrah Allah yang cipta untuk wanita. Di masa itu mereka tidak boleh salat, tidak boleh berpuasa, tidak boleh tawaf. Sebab umrah dan haji ini salah satu rukunnya adalah tawaf, dan tawaf mesti suci dari hadas besar dan hadas kecil. Cuma Ustaz cenderung pendapat dengan pendapat Mufti Arab Saudi. Bila makan pil penahan haid sempena haji atau umrah dibolehkan. Sebab ibadat itu memang susah. Nak pergi ke sana mesti badan sihat, nak pergi ke sana mesti ada duit yang banyak. Dibolehkan. Ikut cara yang betul lah. Yang sepatutnya kita datang haid, ketika itu tidak datang haid. Dengan cara makan atau menelan pil menghalang haid. Boleh. Tapi kata Mufti Arab Saudi, jangan makan pil penahan haid dalam puasa Ramadan. Sebab Allah telah berfirman pada ayat 184 dari surat Al-Baqarah. "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra." Bila kamu sakit atau kamu musafir, boleh tidak berpuasa, tapi ganti pada hari-hari yang lain. Karena orang yang tidak, atau karena orang yang haid tidak boleh berpuasa, dia ingin berpuasa juga. Maknanya mereka sudah ada keuzuran dan tak dosa bila tak berpuasa.
jika datang haid. Dan tak susah pun. Pada bulan Syawal nanti, atau bulan-bulan yang lain, qada'lah puasa yang tak boleh karena haid itu. Dan itu tidak menyusahkan sebagaimana susahnya ketika umrah dan haji. Ringkasnya, atas nasihat dokter, bila kita makan pil itu, masa yang sepatutnya kita datang haid, lalu ketika itu kita tidak datang haid. Untuk tujuan haji dan umrah dibolehkan. Begitu juga pandangan Mufti Saudi Arabia. Tapi terhadap orang yang ingin puasa penuh Ramadan, lalu makan pil menahan haid, tak digalakkan. Sebab itu, amalan yang tidak sesusah haji dan umrah. Pak Ustaz, yang ketiga, saya, Pak Ustaz, masuk hospital selama 1 bulan. Saya terpaksa dimasukkan darah dan obat antibiotik melalui drip. Dan drip ini menggunakan jarum yang panjang. Begitu penjelasannya. Dan drip itu tidak boleh ditanggal. Dia perlu diplaster supaya tetap. Nah, pertanyaan saya, selama 1 bulan, karena drip itu tidak boleh ditanggalkan, karena masukkan pada urat itu dalam, dia supaya tetap digunakan plastik. Setiap saya ambil uduk, pada bahagian itu tuh, saya hanya alirkan air sahaja. Kemudian saya mendapat penjelasan dari seorang ustaz, kononnya wuduknya tidak sah. Salatnya selama 1 bulan itu hendaklah diqada. Mohon pencerahan, Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, setelah kita faham pertanyaannya, ada bahagian anggota wuduk yang terhalang karena pakai plaster. Yang air tak boleh sampai kepada kulit karena ada plaster. Yaitu plastik. Betul ke pandangan Ustaz berkenaan? Okey. Jawabannya begini. La salata man la wudu'a lahu. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak sah salat orang yang tidak beruduk. Beruduk juga tidak sah bila ada bahagian tertentu yang terhalang air sampai. Tapi kita kena ingat, hukum dalam Islam ada namanya hukum asal yang dipanggil azimah, ada namanya hukum rukhsah, hukum keringanan atau kelonggaran. Tak mampu beruduk atas sebab-sebab tertentu, ketiadaan air ke, karena sakit ke, boleh tayamum. Kalau hanya sekedar ada plastik atau plaster yang menghalang, di mana bahagian itu memang tidak boleh dibuka menurut doktor. Ini termasuk bab darurat. Bila masuk bab darurat, dia ada satu kaedah ilmu usul. Ad-darurat tubihul mahzurat. Bila sampai ke peringkat darurat atau emergency, sesuatu yang pada asalnya tak boleh, hukumnya jadi boleh.
Ustaz buat contoh. Tangan seseorang patah, lalu disimin. Orang tersebut boleh beruduk macam biasa. Yang paling utama, rukun uduk, muka, tangan sampai siku, sapu kepala, basuh kaki, itu yang rukun, wajib dibasuh dan disapu. Taruhlah karena tangannya patah lalu disimin. Kata ulama fiqh, sampai di bahagian tangan yang disimin, kita boleh usap saja. Tak perlu dicurah air, tak perlu. Usap saja, basahkan tangan, diusap. Sama ada di atas simin atau di atas perban, yaitu balutan, atas, bawah, itu sudah dibolehkan. Sebab ini emergency. Balutan tak boleh dibuka, simin tak boleh dibuka. Sama halnya bila drip tersebut yang jarumnya memasuki urat itu panjang, kesulitan bila dicabut setiap akan dimasukkan darah. Lalu kita usap saja. Apalagi puan tadi tanya dicucuri air. Jangankan dicucuri air, kita basahkan saja. Lalu di atas plastik itu kita usap. Sudah boleh dan sah. Dan sah uduknya. Bila uduknya sah, sah salatnya. Bagi udai, tak perlu diqada salat selama sebulan karena beruduk cara demikian. Sudah sah. Barangkali ustaz yang memberi fatwa tidak sah itu barangkali kurang faham makna rukhsah, kelonggaran. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beri kelonggaran. Allah berfirman pada ayat 184 Al-Baqarah, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah menginginkan kemudahan bagimu dan Allah tidak ingin menyusahkan kamu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Ittaqullah mastata'tum. At-Taghabun ayat 16. Bertakwalah kamu kepada Allah apa yang kamu termampu. Demikian penjelasan Ustaz. Yang terakhir, Pak Ustaz. Ustaz sudah buat ke kitab ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis jilid 6 dan 7. Kalau tafsir Quran memang sudah ada dah. Sekarang kan kita pakai yang kelima, tafsir Al-Furqan. Ada 6, ada 7. 8, 9 sedang dicetak. Adapun kitab ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis, Ustaz baru buat jilid 1, 2, 3, 4, 5. Kalau hari ini kita pakai yang keempat. Baru 3 pelajaran pertama. Yang kelima juga sudah ada. Yang kelima juga sudah ada. Ini dia, yang kelima. Kalau yang keempat itu biru, yang kita sedang pakai. Adapun yang keenam, apalagi yang ketujuh, dia baru dalam bentuk draft. Ustaz sudah tulis, cuma belum lagi Ustaz cetak. Baru dalam bentuk draft. Yang akan dicetak nanti insya-Allah. Ustaz kira ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya.